Мин аатым Винокуров Агиттен. По сериалу Айсен диэммин. Айсен уруулун толоруу. Я, Айсен это тоҕус. Мин тоқу бэйэбэр майгынныыр эмиэ так. Эмиэ старшекурсник, барларын көрө сылдьар, хайыыр Онно онтон тоҕус. Тормоз тормоз саҕасы тоҕус титиэр. Онно үөрэр кыһыллар табаарыстары туһугар долгуйар хайыыр киһи. Ол иһин эн мин туохпар барсар эмиэ. Миэхэ майгынныыр буолар эмиэ. Сериалга онтон бастакы оонньооһунум буолар, ол иһин хайдах эрэ кыратык туох эрэ оннук хатамматах, хайаабатах буолуон сөп. Но оттон бэйэм саныырбынан иһин нормально иһин туох баарбын оонньуу сатаабытым. Туох төһө тиийэрбинэн диэки курдук. Туох бо билин билигин ти студеннар тустарынан сериал олох жестко актуальный. Уонна оттон билиҥҥи студеннар олохторун көрдөрөр сериал а так. Ин урукку сериаллар курдук ээ урукку туох этэй урукку студеннар олохторо курдук буолта билин уже атын билин туох аныгы оҕус уже барда.